Conyas Madaidhean-allaidh, da'n dywefydd, fichyd yn o'i, le Sorley Maclean. Har na sir iach carysniachge, hi mi magan o iachtje, hi mi lorg yn y spok y bdechge, Gilleasbuig nach yn drechge, Calachedd volle, tjenke falle, gagad chulus Madaidhean-allaidh, a leem haar mullig in a garig, ruif a skal en gruven fasel, a gal koong na gug lewn, a shide kashet na gug vewn, a langan gallanach a shianal, haar lummen krua in an aun kianal, een korstig vivuan am a chloasen, en jaun riech a gal ma vuagen, Reis na matugs na con iergalt, lua torach gyniergich, tron y cailch yn gynierg, har mullich yn y biawn gynhierg, con hiwnia cyich na barstach, Madian todd na haliach gyn anamas yn ydyn, fiag gial har fiawn ys röntgen, fiag da foich y cwnia gylich, fiagach gyn sgwr, Dogs and Wolves, Poems for Emmer, number 29, by Sorley Maclean. Across the snows of eternity, I see my undictated poems. I see their tracks darkly speckling the snow's serene whiteness. Hackles roused, bloody-tongued, scrawny hounds and wolves, leaping the full height of stone dikes, bolting through the shadows of the wasteland's trees, making for the confines of the narrow glens, favouring the steepness of windswept peaks, their audacious howling screaming out over the hard barrenness of awful times, their relentless baying filling my ears, their headlong rush gripping my senses, the hurtling forth of hounds and terrible dogs, making haste to find their prey, through the forests without veering, over mountain summits unswerving, the gentle, mad dogs of poetry, wolves in pursuit of beauty, a beauty of spirit and countenance, a white deer over mountain and plain, the deer of your graceful, beloved beauty, an endless hunt without respite.